Kami amchaini lukurokno chubakha Tipra Motha. 15 GNA constitution ni Mandai block bai khopjak Burakha Panchayat ni Youth Tipra Motha rok. Chukya nukhungni ma chaya ma nwngya bwrwichwk bura, amtwi nukhungno thangwi janija je manma twi chubalaikha Burakha Panchayat ni sikla Tipra Motha. Chubaikha mairum, som, thok, saban, dal, alu, soyabin tei mask akorok. Chini Bubagrani mungwi, thansani barini wngwi, tai Tipra Mothani wngwi, chini Burakha bazar, tai khe chini Burakha Panchayat ni joto siklarok, chwng chini kamio jora masi ama ya, hai khe ba, kwrwi, nogo sori hamya tongjak, hai khe ba kwrwi kurangwi tongjak, kwbangma chini jwngjalo kwlai tongnairokno chwng khairogwi jotto chwngno kuchuk sakani hai khe ba chini high level ni rohorya phano chwng joto thansa khaiwi siklarok khoksa khoknwi khe thumwi chwng tini norokno chamung nwngmung jotono rwjakha. Oro tam tam tongnai ya do phunukna karila. Oro khwnakhe, oro tongo soyabin, soyabin tongo do, soyabin, thok, hwnkhe dal, hwnkhe alu, som, saban do, hwnkhe tei mairum bo tongo, hwnkhe mask bo kaisa rwkha do, hwnkhe mask thubui tongdi, sob somoi no mask rok thubui akonwi, tabuk to corona barijak bwla, aborokno kisa sabdan khe tongdi ta. Aswkno kok do, hambai jotono. Tini 2 tarik May, haino hai chwng thangnai bisio bo chini 15 Jirania constituency eba chini Mandai block ni under o chini Burakha Panchayat ni bisingo chwng kwbangma chini masa ma nwngya takhuk bukhuk chwngno chwng chubalaikha. Tini bo haino hai chwng chini thansani mari eba Bubagrani phan bai chini jotto Burakha tongnai jotto youth rok chwng thansa khaiwi khoksa khoknwi khokba khokchi mo hai khe chwng jotono thansa khaiwi chwng youth rok thumlaiwi chwng mairum tini 25 family, hai khe ba 25 nukhungno chwng tini chamung nwngmung, dal, soyabin, tai alu, alu hwnkhe thok, saban, mask, abo hai rok chwng chini ja phan paisak chwng chini amchaini takhuk bukhuk tai lukurokno chwng masa ma nwngyarokno dur to dur chwng tini kolomano kolomo hinya, lengmani lengo hinya khaiwi chwng tini ekdom chwng kha khu nangwi jotono phan baksa yak baksa khaiwi chwng tini chini takhuk bukhuk chwngno chubanani bagwi yapri barogwi nokhorjak. Aboni bagwi chwng chini Bubagra chwngno ja phan ri tongsak, chini Bubagra chwngno chubawi tongsak, chini Bubagra chwngno hamari ri tongsak, chwng Bubagrani mung bai chwng bwskango agogwi samung salbrum brumno khainai, chwng usru glak, chwng thansani mario chwng thansa khaino, chwng jotono haino hai chini hasteni joto lukurokno koina muchungo, norokbo chwng hai khaiwi joto ja mansak jani jani local o hai khe ba amchaio habwi borok masa ma nwngya tong, hai khe ba hamya chaya tong, aborokno naikini khaiwi jotono kisa chubalaikha hwnkhe belaino chanai. Amswk kok sawino chwng Burakha joto youth Tipra Mothani wngwi jotono koina muchungo Bubagra ayuk lokthun, Tipra Motha ayuk lokthun, Greater Tipraland daktino manthun, chini Tiprasa dopha daktino mwthangjakthun. Hambai, jotono khulumbaikha.